Gulab jangan depan sampai lupa ke. Hello bayro, nok no lamsogo ani sikis channel lo. Thangnai January 2026 o rung tui klogoi thailegoi hnai khnamani engke ang miao thangnaikha engke nok no phunungnai engke video paisar nai tongdi engke kok kabang sa ke video nai lesnai 7 tarik ko klai manisi 3 bus tarik khatini 7 tarik tabok samalaya khofu ora mabo moila jal sotoi sotoi solaikha deli deli gulaw laikha आगे हासल में उड़ी थंग पहले ना तंग फन बर तय मास ने तबक सामस नै सगै को फंग फाइलां रा आकटमा माहाइस ना नाय तंग दन फुनु नाय पायस जरा मा खाके फुंनाय माय के बा माय के माय नि फुनु ओइ भिडियो ले नाय तंग और सारंद्र जरा तिले और ले बकरा याता naituk nai rok buta bosu jora naituk lai tongo dina waisa wai ni rok khai bro jal bai khai mai ke deli deli khogoi nalai tongo buta bosu jora maya kho tabo kholai phijak hai shokoi ni naka kubi sa duljak phelang lenga kiri singsang nai hai si ala wais pe borok thei rok duljak rok nu ya kho oros kiri khana ka Oh, alka jagoro age jeli galok ja hai uri thangbe na bu phang ka sakni sok pani hanaka sobai ting lai tongo teksa ka sobai ni ha baini borok mang bahle heling sa sang nai sawani ama kubi sa ka thima pro ko jal chong nai ro smai penya asot khaini ro jal chang nai ro borok smai penya borok mana or deli khogja khogbai chala akotor oksas duljam ma se khogmoti khotma mala mama yo kok phangoi be thomas nika ei baisi sana phama kayat nu sana pha phaise le bro Layu ulia gini kaji pun. Saiter go kuluk mani, tapi suzura malaya kho, maitu lai tong kho, angke te kaisa kho angke, dongkol baik kuluk zakhen rok video ngi defaso, angke bong ke video mana ekdom dalar pun nih bisa, or jago accident taklai 2026 ni accident sing ya kho, mana rung rok dubiya khota, amangke alka jaga ni video no boina gai upload khai ro ni. Bai or jagani borok sabai engke ang singnaija sudu o theinai tabuk tuyo khuluknai ba masasi engke baksa rok ang Facebook video damani ba video dapro short video damani engke baksa singbai kha comment khaige abole o theinile sabu jomatiare Tripura de molson de riang de ani comment khaibe engke theinai engke sakma gonna sorani phu engke bo kisa mirka benia majak pata engke bo chokhai tongla hotoi engke bo no chokhai process boinu ria phunga sarsa pori nai mani mane bokri khata mirka benia ske phajang ke apro borugi majak hata engke apro idea baisi orong khna hnai naitu laimani siphe engke borte boma siba idea rok bai naitu mane ro alga jaga rok de lai tong ro khata engke mo last on ke jal jomai rok or jaga o sam khaini rok borok simain pai nai tongdi engke haipa no borok ni sangba borok ma khainai borok to goi je maya sa borok sangma tangnai haisi engke ani video paisa jora nai tumani mangai belai hambai engke ani channel nok subscribe khaidi engke like khaidi engke hambai sing engke ni rokno
Jadi si ketehiman pro angke neono kisa phunukmani bagai eसे rasta kaifani ham.